fieren, Marike, sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. wurdt yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Yn 'e kontener. Pier syn nije jaske siet ûnder de modder, mar syn mem hat it wer skjin krigen. Syn âlde jaske hat se by de fodden dien, dat kin wol fuort no. Mar Pier wol it hielendal net kwyt. It is syn jaske fan twa kear. Mar dat wit syn mem net. Myn âlde jaske? By de fodden? Mar it wie ommers noch goed, der mankearre neat oan. No presys, dan hat in oar der ek noch wat oan. In oar? Wa dan? Ik ha it oan it leger jûn. It leger? Moat der dan in soldaat yn rinne? Nee, jonge, doch net sa ûnnoazel. It leger des heils. Hé? Dy sammelje fodden en klean en dy dogge der goed wurk mei. Goeie klean dy stjoere se nei earme lannen, nei Afrika en sa. Dêr binne se der tige bliid mei. Dus dan rint der aanst yn Afrika in jonkje mei myn jaske? Dat soe kinne, ja. No, dy sil raar skrikke. Dy wit hielendal net dat it jaske fan... Wat bedoelst, Pier? Dat it jaske fan my wie. Sis, wêr is dat leger fansels? Pier, it leger des heils hjit it. Dat is by it winkelsintrum. Ja, it leger sels net, mar de kontener dêr'tst de fodden en de klean yn goaie kinst. Hast ommers wolris sjoen, neist de glêskontener. Dêr ha ik fan 'e moarn in sek fol yngoaid. Oink. Ik gean no nei Marike, hear. Oant aanst. No, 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 wat bisto hastich ynienen. Hé, gjin rare fratsen úthelje, no. Ha, Pier. Wat sjochst frjemd? Myn jaske. It leit yn de kontener fan it leger fansels. Kom mei, we moatte it der wer úthelje. Pier en Marike drave nei it winkelsintrum. De foddekontener is maklik te finen, mar om der wat út te heljen... Dy kontener sit ûnder de grûn, jonge. Sjoch dat klapdeksel, dêr goaie se trochhinne. Kinst der net mear by. As hjir in hiele jiskepûde troch kin, kin ik der ek troch. Mar dan komst der noait wer út. En it is dêr hartstikke tsjuster. De lêste pûde is fan ús mem. Dy kin ik sa pakke. Net dwaan, Pier. Miskien is it wol hiel djip. Dat kin net. It is mar in bak. Help my eefkes. Hâld do it deksel iepen. Do bist gek. Ast der net wer útkomme kinst. As ik myn jaske ha, kin ik alles. Dat witst wol. Ik lit my der gewoan ynglide. Hâld do de wacht mar. Ik moat it jaske wer ha. Pier, doch net sa idioat. Pier, hey! Hey, Pier! Hearst my noch? Pier! Ik kin hjir neat sjen. Hâld it deksel iepen, dan ha ik wat ljocht. Kinst stean! Ik lis op 'e knibbels. It binne allegear pûden. Sjoch yn de boppeste. It stjonkt hjir. Muf, tink? Ja, ik ha him iepen. Ik fiel wat. Der komt ien oan, Pier. Der komt in frou oan, mei in pûde klean. Ik krij him al op 'e kop. Neat sizze. It deksel, Pier. Ik lit it los, hear. Sorry, ik moat der efkes by, famke. Wat bist oan it dwaan? Oh, neat. No, wat stiest hjir dan te roppen? Sit der soms wat fan dy yn? Ja. No, dat komt der dan net wer út. Do kinst roppe watst wolst. No, ast efkes oan de kant giest, dan kin ik dizze pûde deryn goaie. Au! Au! Huh? Hear ik it goed? Der koe wol ien yn sitte. Hallo? Hallo? Oh, fanke, fertel op, wat is dit hjirre? Sit der ien yn? Ja, Pier. Hy is deryn krûpt. Wat? In jonge? Sit der in jonge yn 'e kontener? Mar fanke, dat is libbensgefaarlik. Dy komt der noait wer út. Hoe lang sit er der al yn? Noch mar krekt. Dit is it toppunt. Jim koenen wol net wiis wêze. Dy jonge dy kin dêr wol smoare. Ik belje de plysje. Ik sil de plysje warskôgje en de brânwacht. Dy moat him der dalik mar úthelje, oars komt it op 'e kop ferkeard. Bliuw do by him en hâld it deksel iepen, hear. Dan gean ik om de plysje út. Ik bin hjir dalik wer. Rêstich bliuwe. Is se fuort? Ik ha it jaske al. It minske is fuort, mar se komt hjir dalik wer. Mei de plysje. Dan moat ik hurd. Is der gjinien? Nee. Dan kom ik. Au, ik sit klem. Oh, sjochst no wol? Kin net. Help my dan. Ik hingje. Ik kin my net ôfsette. Doe no. Lûk mar oan it jaske. Ja, ja, it jaske helpt. Ha, dat sei ik al. Doe mar, ik bin der hast. Dêr komme se al, ik hear de plysjeauto. Ja, lit mar komme. Oh, ik bin derút. En no? Rinne, we moatte hjir wei. Kom mei. De brânwacht komt der ek al oan. Kom mei nei ús pake, dy wennet hjir om 'e hoeke. Dan fine se ús noait. Ja. Marike har pake sjocht ferheard op as de bern hymjend en pûstend foar de doar stean. No, no, no. Hè, hè, pfoe. Hè, hè. Kom der mar gau yn, jim koenen wol skrokken wêze, sa sjogge jim derút. En hielendal achter de pûst. Of is der wat bard? Ik hear de plysje en de brânwacht ek al omfleanen. Wat is der te rêden? Neat, neat bysûnders, hear. Se gean nei it winkelsintrum. Nei de konteners. Och, heden is der wer wat mei dy konteners. Dat is de earste kear net. Der sil wol wer ûndogenske bern mei dwaande west ha. Altyd itselde ferhaal. Ja. Ja. No, ik bin bliid dat jim net fan dy nuvere kueren ha. No, nuvere fratsen, sil pake bedoele. Mar, mar dy ha wy net. Hè?